En el módulo cubierto, como se va a celebrar la de altura y lanzamiento de peso y el 60, pero ahí no pueden ir los papás, ¿eh? Salida de la categoría Benjamín femenina del 500.